Coma remèdis, i aviá totas las plantas que son a l'entorn, per aquí, e n'usàvem pas mal, mès la que m'agradava lo mai, aquò èra lo trascalan. Lo trascalan, ara au descobèrt qu'èra quicòm de meravilhós, sul nom de Millepertuis, de tisana de trascalan, ieu ne bevi desempièi que siáu nascut, saique, e ne bevi encara. I aviá, que i aviá coma remèdis un pauc curioses? E ben, i aviá la pèl de vipère, o de sèrp, pas mai, se non, pas una vipèra, una sèrp ordinària fasiá l'afar, que òm fasiá bolir contra la fièvre tifoïda e lo grand mal de ventre qu'apelavan. I aviá lo grais de tais, o mème lo grais de vipèra, quand òm tuava una vipèra, òm recuperava tot lo temps lo grais, per çò que aquò servissiá a calmar las dolors. Sai pas, vesi pas mai, ah, una malautiá terribla, aquò èra la meningita. La meningita, lo remèdi, lo milhor, èra quand mème de prene un pison viu e de lo partatjar en dos e de lo pausar aquí, tot sagnós, sul cap del paure malaute.